Эфирге сахасыра информационной бери нұра боларуң. Республика Бахалгайсы Николаев Брабыталыстыбаға үлі саңа соруқтарын тұрырды. Пленарный муньяқа бұн әделеға республика общественной политической олығыр сүйді солдалағы үгіз тәрәхін ұтыларын білетеді. Мусустар хүрбәқсіз күнігер болуқтақ парламент сессиятығар кечеллеқтік білімненерге ұңырды. Онны бюджетка көнірулері келдері нолог бәлетекетер соқуын тула ұрдығықтыра. Итіні Сергей Илдархан федеральный солдалағы бапростары контролға тұтарға сұрдақтады. Республика тәғі джиот коммунальны қағайыстыба артикал ұстырғар оттығы тердеге бұйылғы бұланын бардын толырды. Ол құрдық местетігер үккіхі сүрбе хәтті сұйылай хәтті түхінші тонны оттығы тіксерді. Бары ұлысқа мөлтөқ сұрылақ күрі нәхелектерге күхінгі сол арылыр дере надалақ сапағынан қачыдылар. Итенне бұйыл күхін тәрілті салалырғар бұланына мүт кәмей толыру тіксерілінне. Күн бүгін аян солынан нүрбаға, сонтарға, таттаға, тейі тағы өлетін мұсыстар бүтер дере түміктөқтірі. Роспотребнадзор білібет гепатит көріңе Россияға келейтін кәтен көрді. Үлі түмігер тарғанар құттала білі намғағын білет әді. Бедемістіпеға үйтіндер біттірінен Россияға білібет түріттіғ ұстық гепатитнан ұлжы білет әммет. Дорубия қырыстыбылын аңдойды тағы тәрілтетін ағын стыбата үйтіндер бітінен мұсыстар хүрбе бейрес күніне ғатырғынан 11 Сахасырегер бүтін дойду тағы иммунизация неделеті сағланна. Мандық тәрәхін 2-5 сылтан ұтылдар. Мұсыстар отут күнігердері бұғыны босқалық қасып. Нәхленені вакцинациялағын националіне қаландарға олығыран 12 ғырыны ұтары берілдер. Білдерін құрдық бұғы әмә олығы дұрубияны қарыстырға 1 самай көжістіақ неманан болар. Вакцинация көметінен республикаға А гепатитнан ұлжы көрдіруте 2-3 түгіл күтчан тұрар. Босқа бұғыны бары сударысыны поликлиникаға берілдер. Россия лоқтауқтырғар ұрыққу 6 содайдағы сердерін бігергеті бұл күчіта соқ болуға. Балаған ұйын маңнайгі күніттен 2-5 ұтыт 1 сыл күлін тұтар маңнайгі күнігердері. Дачынай амнистияны ұхатар соқуын үліға кере. Бұл бәйетін кемегер Россия лоқтауқтырғар тұхаға бәрілі бетсірі регистрациялырға содырғытулы бұт бәрәдік. Өскетін гражданин сирин болжығы суық туханыға ұлбыт болуғана. Соқуынынан бәйетін бас білетігер керер. Соқуынғыл ұғыран әрге ұчастыққа бас білетшінен себеске баласығына Сири ұлбытыры кейі болбаққа, кенін әлесті бәтігер тіксәтші әме керсер. Саман сайын салалылары ұйы көйбат кәм қалын. Джон ұппыскатын қайдақ туғалақты қатарарын тұрымныр. Ол егер сұрық Джон саға сіргер сыненарын ұрдырыр. Туристическай базылары тұпсырарғы федеральный субсидия сүмердәхінің бұғытынан бәрілдеға. Туғаннақ көмі үз қайысқынан тұрылықтақ. Оны саға сірі саяпқалары ұйытан тұрар. Ардақына қаллағыңы қарбағыр очуыз қайлары дабай өріс 90 сүйрігін әрчімнеқтық әрден өрі өксөй көміс лапчанағы қаптар сирастағын қағанан кебіз. Туризмі тәрияшілер 200 бейінтін тақса арас туайынан сыңылыңы тәрияры сүйрелдер көтелдер. Мен скистал бұғы дебітім, полностью дебітім, теплоходам. Аны біліңіз, мое желание тоқ Сылжыбыт сыңнямыт серттен жон үксе өйгі қатанар илі тұтурдақ төннәші. Туы сыйғая күлдей бір қаранғыр қарыстыр ұмылар. Олесафтар илінен өрен тіген сығыран мастерскайдарыттан бұқпаттар дағыны. Сибиряночка ден аттақ, кукула. Бұбылана натуральны кожылынан ұғылынна, бұманны кергетін топстарам берді бит, оны бұттын Арийдолған формалақ, үйрбіған түмөтірдақ, бұл маңдық күгілі болан тағышта қолығыр бұл. Кегнелевен республикаға туризм кенген иер әрәрі сүйеғар тұрда дейін толы баққа әтер біт білген дағыны әрді. Онуға Рос туризм үбігер тіксәрі сақасыреттен документары ұйттылар, өскөтін бігергенер түгенігер урбаниттар сөтүйілер сірдері тәрияқтияқтар, анал тәрілері ұлыныяқтара жоғыз тұтулары сітерияқтара. Общая сумма на все три субсидии, которую республика подала на получение, составляет порядка 200 миллионов рублей. Результаты, получим мы эти деньги или нет, будут объявлены примерно в конце апреля, в начале мая. В случае получения данной субсидии мы объявим конкурс среди предпринимателей республики. И по нашим расчетам, в случае одобрения заявки, мы сможем поддержать порядка 42 проектов. Сахасырын ұғаты туары аяннан жон астына сыңнанаргар тария историяны үгехи сергиригер үле итендік барар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джекускай.
Сахасыры юбилейдех сылыгаранан республикалық тоқтырғар ювелирный бұстап көлелеға. Россия национальный күндік алата Москва Джакузской екетігінші сүрбек кеден аттағы экспозиция республика сокровищницатыгар көрдіруге тұрар. Бұстапкаға түрәбі дөйді бұтгар хостамуд саха кен туттар жонын атын сүгер 15 бөтін алмағы көрек қосып. Чүрін сұйал хоруға бігі әддеттен бұл ғақыран Россия күтірі олық бір сетімді ақты білелді біт. Бігі білері тіпіт Россия госпондығар бігі республиканын тәрі біт Максим Кирибыш Алмоса, Платон Оюнскай, Степан Аржаков, Иситер Барахов аттарын ұлыммыт, аттар еңгерілді біт алмасты астар ғаталдырын. Бігі онда сүйіс сұлдағы юбилейін сүйәстен бұл мастыра қалан бігі жамбыту сергіптері көндірі оғын. Именно бұл республиканы тәрібіт жандар аттығы солдарын үйетті тәрі. Әдір тәкі үйінер көлігін ауттың бұл бандық жандар үлден қамсан аспыттыра дейін білігіндер әрі. Отан Сарсын Республика Күнігараналлағы бұғы фирге Илдар Ханайсы Николаев тақсыға. Бүгін ғасырды кенеға тұғыланар номыны 110 еті кербет. Ордық транспар, оны сол, социальный қатшылы, өйебіл, қарбақ жетен жоны көхірі, оны датын темеға нәхеленіне долгуер ұйтыдың берді. Жон үксен телеграм чат ботығар сұрый бұд. Ұйтылары саха асысыр түріттемете 100 сылынан сайтқа, телеграмыңа, Итен Республика бағалыған ВКонтакте социальный сетемен аккаунығар ұйтықтын сөп. Бұға фир саха национальный кампания Якутия Хурбетюет каналлар. Тетим радиога, Россия Хурбетюет каналга, Россия радиотгар, социальный сетимдер гытылды. Эфир олықтау бременен хетті шасқа сағланыр. Степан Васильевич Васильев саха бастықы революционердарыттан бердестері саха сирегер Иркутскайга советской балағалықтауғынға бөргөтіуге әлбәк сұратын бербет сударыстыванной, общественной, политической, профсоюзной деятель. Мусустар хүрбе хәтті күнін көрсе, Нюрбатағы сударыстыванной көхі сылжар драматической театрға саха сарыны Степан Васильев туғынан племянниға сударыстыванной сұлыспа бетіреяне Эдуард Данилов сұрубыт пьесатынан бұл ғұрубат саналақ ұстапамыт ден спектакли тұрарары білемнелдер. Пьеса жүнгіне ғолық шақшыларығар историяға архив документарығар олығыран сұрылды бұд. Манна көрі өтшіге тірердерге драматургия жанрығар келдеріге, инсценировка бұғытынан Нюрба Лоқтоқ сұриячыда Николай Семенов Чөккүк, оны театр литературный чағын себедістее Мария Семенова үлелес біттір. Оны өттім бұл, ұжы аға атамын қайдақ болықтан көрбітім. Қарттыңыларынан бүкені олағы тұғынан енжі таққан кәлбіті бәті. Онтан жәтті пиеса өлеті бар бұта, инсценировка ең бар бұта. Ол күндік малықайға таққан келбіп біт. Кені дөйді төрәбі дөйді тұғар. Той оны ойалақ дейін. Төрәбі талағығар дейін біт. Оны дейін ой бұтыттан тұбы Степан Басилевтің көңіл ұлан. Күйіс ұлан. Үйірен көтен оныңтан келбіп біт. Оны тұбы үлілерің тұқары. Қырым әйдер әйін бір бағылыр бөлі. Қынан баран қаддері барты оныңық Республика бит сүйіс сыллағы білеуінен таттаға сүйіс оғы күттілақ қорылады, оркестр ойнады. Жоры тәрәхінге бігі берілі бит емес ұрттылыр. Федор Аргунов атынан оғы искусствотын осқолатын итилі әтчілері, оны ұғыя әтчілері бары күйістерін түмен бұл жора күні тәрейділер. Қарместер Сарданы Большакова қас бір қамсанытын қырағаты кетен оркестр доғы қолынан қор, Иван Туласынаф мелодетігар қарын күйтерғыны өрі көтігілін толырды. Бір нөмерінен мұңырдаматылар. Композитор Марк Жырков түрәбіті 130 сылынан күрлес күлгім күннерге ұрым атыбын бары арас музыка инструменттерігар ойнатылар. Үлбітші кейі санаммат үлетін көрсібіттер. Ордық байынис олаттар ұстық партияны толырдылар. Бігі бастан ұсқалар өрмеппет, аптам мұзғаны ұсқала сағаттықты өрмеппет, әлбақ әлбақ бон іспеппет, аптам театрға көн әлбақ бон аяпыр үс, үкес ұйыбы білімдеміппет әлбақ бон әнюрка. Бұл сүрін ұстығы ден сүйіс ауы көтті ұқтай қатаманда бігі қайып, оның сүйіс ұттығы, оны бұла бары инструменталистар болып ұтақтар. Атақ бұл офсайты мүкпіт, бұл чүгай болып әдей қанады. Турнас партивной кинигар терехин иккис тюхме аркелли бит. Манна эмиен сюз оқыттыны ылар. Бусырыга оркестр доғу олунан вальс инкюлюллер. Дас
республика сюз сыван тобутугар, биги учу товар быт, бойн күні тұрор бұттарыгар, биги наха астынды быт, юрді быт, он биги ватақтын дағаны бұл күні хаханда умну оқпут. Кыржықты капсиянгі кейрер оғы саас умнулы бат күні болла. Маннық улу убайдар быт, тұрулас быт сүйінкен үлелері көлуенеттен көлуенеға ұруйдана тұруға. Парасковия Татаринова Степана Тастыров, Саға телевидениете, Татта. Венгрия, Будапешт, Коратыгар ытылыбыт Европа чемпионатын бронза призера Эдуард Григорьев Кампаға онна бүлі Коратыгар Эдер Тустуктары кітті көрісті. Европа чемпионатын икі түгілләқ призера Эдер спортсменларға Тусту албастырыгар мастер-класс берді, оғылыр ытылыргар құрыдады. Санаттақа Эдуард Григорьев бүлі улуғын бастығы көлетіні хелегіттен түріттәк. Берді долақтыра оғыларын сетихетінен әғірдәлен тұран, улуыз көлетіні хелегін жағалталара спортсменға итеніне кене тренердерігер сертификаттары тұтырдылар. Эдуард Григорьев келер 2-тігінші сүрбе 3 сылғы республика Улықан түгілгелерігер дойдың бүлі атыттан тұстуым ден санатын әтті. Оттон бұл көрсі үйттен спортивный осколай итилләчілері әлбәғі білілер, сүйбе амалылылар. Бастық үз қалаққа бар. Италияттан тұстар бәті олағына легионер Дагестани солын көйбітім. Экес көрік бар Албаниеттан тұстар әме легионер ол Чечняттан әбдер олы көйбітім. Үз көрік бұрыттан барайтәділерінен сәтсудесті өксін сыйға қаян армян олы үркеттір бұтым. Онна за третий кисер бер Македонияда ролын. Чисто дикаямын үз бұрынсы месті бұтым. Владивостокка быйылгы бүлөйдәк сылгананы студионнарга интер волейболга турнир болла. Манна Приморья, Бурятия, Тува, Армения, Сахасирин командалары көн көрүстесте. Тыңаһына кириселер кенне эр жоңу Бурятия, жакталарга Приморья командалары эрелляктик бастатылар. Кыйлактарга өйдө бүнүк бәлектери туттардылар, этенне бирдилен бастың ойночулары наградылатылар. Оонина баскетбол, футбол ытачыбыт. Бүгін манна Арас районнардан, Россия Арас түгәхеттен кәлән кытта хеджаллар оғылар, студентнар, ДВФУ, ГУЭС, ТГМУ, оны да атын вустар үйәрнәчләрі. Түхі кылларынан, түхі студентнарға интерес барынан әлбәқті ұйта хаты бүт. Бұйыл бүгін волейбол, онтан майса оны түгәр өсі мини-футбол күріқті хетін ұйтықтақ бүт. Саха телевидениетін сонуннар редакцията. Саха бұт сірі сайда тұрудена тақ түрәбі дөйді туғынан құхон күрегін білдірер. Құхон ағытын видеоғы ұстан бігеге НВК news.mail.ru ден электронный адрес бітігер ұйтағыт. Кайлақтар мұсыстар хүрбе әттіс күнігер білдіқтірі. Бастың аптардар өйді бүнік бәләғі дұдықтыра. Бұчасқа сонумы тетеннік кірсе қадері.